Primus. See on siukse kaitseliitlase või muidu loodusliikuja parim sõber, kui on vaja kiiresti näiteks vesi keema ajada, et kohvi või teed keeta või süüa teha. Ja selle Primusega on nagu see teema, et mida tuulisem ilm on, seda ebaefektiivsem ta on, et seda kauem läheb aega eesmärgi täitmiseks siis. Aga see ei pea niimoodi olema, sest et tegelikult saab seda leeki ka tuule eest varjata. Ja kaubandusvõrgus saad sa osta spetsiaalse tuulekatte oma Primusele või siis kaevad augu ja paned Primuse kuskile niimoodi maapinnast natuke sügavama selle leegi koha, et tuule mõjutaks. Aga seda me, kuidas neid asja teha, me täna ei räägi ega näita. Mida me täna näitame on tegelikult, kuidas saada katte odavalt ja efektiivselt. Ja selleks tuleb meil appi jälle plekkpurk, millest me oleme ennegi igasugused põnevaid asju teinud ja kasulike asju. Kasulike asju teeme me siin. Ja täna teeme siis tuulekatte, tuuletõkke sellele Primusele. Ja see on üks väga lihtne lahendus. Mis meil siis vaja on, on vaja see purk lahku lõigata. Selleks on teil vaja teravat nuga. Mida teravam see nuga on, seda lihtsam see protsess on. Aga põhimõtteliselt lõikate purgi ülemise otsa ära. Selle on vaja ja lähe. Ja lõikate ära purgi alumise otsa. Olge ettevaatlik lõigates, nagu ikka. See plekkpurgi servad on kuratlikult teravad. Ja te ei taha ennast veristada. Nii, neid juppe praegu meil selle projekti jaoks vaja ei lähe. Nüüd on meil siik toru. See toru. See ei tööta, eks ole. Ei olegi mõeldud töötama. Et see toru tuleb nüüd lahti lõigata. Nii. Nüüd on meil selline natukene rokane plekkitükk, mis tahab ennast keerata rulli. Ja see, et ennast rulli tahab keerata, see on tegelikult okei. Ja mis nüüd saab? Nüüd saabki nii, et panete oma katelokki siia Primuse peale ja ütleme, et oletame, et tuul puhub meil praegu sealt poolt ja panete selle pleki tükki siia katelokki külge. Ja see varjab teil siis tuulest. See Rootsi katelok, nagu sa nüüd näete, siit poolt võib ka vaadata, siit poolt võib lahti, eks ju. Ja tuule poolt siis on see katte ees. Aga kui teil on selline laiem katalog, nagu see Rootsi katalog on, ja see ei taha siia hästi jääda, siis ega sellest ei ole hullu, sest et meie Primusel on siuksed, mis need on siis, välja ulatavad harad. Et te võite seda kasutada ka natuke toetuspinnana, et te saaksite seda toetuspinnana kasutada. Teete selle pleki sisse, väikese augu ja kinnitate. Ja näete, täiesti on see tuulekatte olemas ja toimib. Aga et selles veenduda, keerame jälle selle kaasi siit lahti. Nii, hakkab usisema. Ja sealt poolt isegi ei ole näha. Katab ilust ära ja siit poolt põleb. Ja niimoodi saate te ka tuulis ilmaga vee oluliselt kiiremini keema, kui lihtsalt niimoodi lasta sellel leegil tuule käes möllata. Et selline lihtne õpetus ja nipp selle täna ja lähemalt võite sellest lugeda ka kaitsekodust. Järgmine kord jälle midagi muud.